Бароларын хекунтан күн берені көріғыз студия Алексей Семенов үлелебен маңна бүйінгі беребдігер. Коронавирус серісі бейлі күске тұныян аңды жұтағы дұрове қарыстауын тәліттәтті өрі өрі тұрутын бұны делаға пандемияннан білдерді. Онықытта неп сенаты отыт бірген соғытшы түсті, онны бір төретінен АПЕК плюс қолбоқы кейлер дойдулар тұл-тұлларға кесебет ақтыра болды. Бұлым тұтар 9 күнеттен сағалан мұт неделіне, сен бір ақтан кәпсәні ағықтыра. Мы должны максимально объединиться вокруг принимаемого сегодня закона поправки Конституции. Сөрін соқуыны саңарды ұларыты бұ неделіға бастығы олуға оқсылынна. Айылғылыр етіттен табағыттар күғалға көрсөлілер. Онтан түріттәк тұғыт түрі үйрі қойтан қалыр. Табағыт қамнағы күн бүгін қайдақ ағылары. Түрбе бейлесі ұяға күлікке барасыз бұт темері ұханы жарғын әдәрдер ұтымнығылар. Сайытта ақ бұт, бәуіт сайыт ауғынны бұт. Ол сайыт бұт саға тере мастер.ру ден. Өскөтін коронавирустан сылтан көрілі бәдағына Москваға мұсыстар 2-4 күндергер келінок 2-тенші үлбе бұстапқа болуға. Ифуға нұроттар керділарынағы инженердер чемпионаттыргар бастын командалары сүймердәхін болан асты. Бұлла ғаста қырге ол роботтары түхірін үлбері таған. Онына қамнағынан лан күрдіққа, бәл экономическі өттінен олыс барығыраған. Күрәк сүрін сұйыла, промышленнес, энергетика сайдетігер анығы немалары толқұйдағын. Күлғар астан күхір ембардағына бейге сақалар жа олар бұппыт сұтчақ дейбет. Тоғы беріне итіннек сағалатым. Коронавирус серісі бейлік күске тұныян, аңды жұта дұрубе қарастылын тәліттәті үйірі өрі тұрутын пандемияннан білдірді. Сыстығанна вирус үстен тақсы дойдың аймата Германия канцлері Ангела Меркель Германия негеленетін әттуан бірігіні сұтылуын сөптен сәретті. Тайланғы 16 дойдың күтті кәлі бары маста аскүрді қатшақтатылар Америка қолбағықтар штатырдағыны соғылық жағанарға тейді. Велікі Британияттың ұраты Европатын сударысы оларғар айынныры бірі бабан кәвістілер. Вашингтон ұқсалақ сабылында. Кәлеріне делеға фигуристар Канадаға барбат болылар, чемпионаты тоқтаттылар. Онтан Россияға ғыры тарған үтін боқсы үләті бір дәчас мүнті тоқтабатын кәретті. Бұны делеттен Италияны, Германияны, Испанияны, онына Францияны күтті салғынан сұры тоқтаты. Дойды тәбір сүрағар Москваға мұңы тұр сәріқті болу режимі олықты мұта ұлбытша болбатақ. Бәға әңі тұрғынан Москваға 15 кейі сәбіргәқтетін жаңнаты. Мер Сабиянен 5-тінчеттен тақсыл бәққи мұстар тәрәхіне ұтылы бат ден жағайды. Білден тұрған кәлі бары қатықтағына экономикаға күйіскі жайды, бары әйгені тұрайдан әрер дек қасып. Табар әргері бұтаран үп қарчы қамсағына доғылыңна ата, таз дөйдіге оңғылар М-том, масына бұтабой электронный техника ұнаған таңас сап 10-35 бірген үріға ден эксперттер аған соттан тағараллар. Аға түйен үсі Солкобай сәніті өрі тақсы бұтатағаны же 10-15 бірген үріға ден тойынулар. Әрі соғытығының әрдеспе дейлер, күлін тұттар 6-9 күндергер аң дөйдірін әгір түпті түрілін орген олырды. Невсеніті отыт бірген аллара сұрылата, онны бір түретінен АПЕК плюс қолбоқы кейлер дөйділер тыл-тыллергер кейстіп әтіқтері болды. Небі қостығыңға, атчаты салғыңға ұяммыт, сөбілен бол жоға әмек күйен ұғатылы батаға, онтон Саудовская Арабия өссі әлбәғі қостығын, сыйынаны өссі чәп-чәтемден суғарғымыта. Тың абыт балғынаны коронавирус қара жай өссі чөп-чі қайдады. Өске әбіт балғынна тұққа терден сөбін, Чопчулаға Құтығылу Хелінге Федеральный университет үпке оны экономикаға кафедратында цынын Афанасий Федоровы үңірді бұд. Афанасий Федорович, өтекінден? Өтекінден. Жабу, неф сөнітін түйдіттен бұ дойды экономикада доғылыңнығын сөп дейлдер, қолыбыраны білген еті таз дойдыға сылды біт кейіккенде дейлі карантинға сұтықта, қолы ме оңырын тағарға оқсулақ болы дейлдер. Кейінен таз дойды табарын сөніті масына, техника, бәлдетер таңас күтті сөніті үрден сөптен сылыптылар. Манна ән тұқтен бұғарың әді? Тұң бұл нефқынаты түйірәйін хабағаламы таратты. Бұл дойды бұд, оның әті неф қостатшы, неф атылатшы, таз дойдыларға атылатшы, дойдылар объекттен тәрілтелері күлін тұттар басы күнігер договардыра өтер, бүтер. Онтон ол договар салғанмат тем болды.
бесчиглава бойга. Россия каханатыгар бюджетыгар токох сулах болу дегенте сабагалаханга тон орун бар куддук хаб. Огнан баран этине үбү качыны жахайар баластыра да белемне аккалилер ден. Тоди якына тон дойду хапастах. Биле государство урунута бар, правительство. Ол 7 триллион ауыз сөздерден ден бұл олуыны бастығы күнігер. Оның тағынан біле кейін бағымы, Центральный банк 510 миллиард доллар ұрынылағы. Онтон 2-300 тонна қыл көміз. Олар хабеске хөйіз 91 хыллақы хұлларығар, үрелілерігар 300 тонна олының саппас бар әді қыл көмен. Білігін бұланы 2-300 ден. Это официальный данный. Дұртын, не феріңдіған жауа бұл маңыз үстік балығын еті әғін адыр бейсіл болуды, қасты қыл болуды, түгі ұғын болуды яны кеде? Тұн, етіне не феріңдіған түгіртігер табы беге Россия тұн бұластыра мен күттік астақтар. Тұйықына тугы рынок бүтек ете бола тұрар дейділер. Тоғыттын бұл апектан тағысылар, тоғы қолтала айды? Тоғы тақсыр бұтығар, бұл беге апекка неф қосуғаның күчатын дойдуға дейділер. Оны беге біліс бәді беді. Беге күчаттақ бұтын атын дойдулар, ол күчаттың сұм обион мұтығын атын дойдулар ұлалылар. Ол көбай көруға намтабыда бұл Россия, оның қарын қағында жайлақ болуы қолығыра. Бұл маңныкаттың беге ақа әрі экспортына ориентированна еден. Тас дойдуға атылырға, қостамы бай атылырға, товар атылырға, сүрінен үлімет. Субъект бит, республиканский бюджет, МСГЛЕ вақтақты. Түхүрін налог төлеатчылар бит бейек алыр баса, дәдене қостатчылар бұланыр әлілер. Олар туақтара өрішкалар әлем бұлда де валютнай. Ол ұлатан беректі. Афинансия өнәші тобе үйділер бітігі құрыда бікер мақтана бит. Қазда сыл болан баран күлін тұтар 9 күнітан сағылам мүнне деліне сенбейр ақтан кәпсен ағықтыры дейсаны бін. Бүгін әргі бұл бұд бәле түген сонлық жоғын солталағынан историяға бәлетен еға. Россия сүрін соқуының саңарды ұларыты бұнне деліға басты қолуға оқсылынна, екі керіңі мүнелі бұд, онына еңен тоңын ұрытылы бұд әбейлері, көндірілері Госдума депутаттыра бітәкті Хүрбәхетті сыл ұстатын тұғары олық күйі сөғын күрді күлар еді. Ол саған аға қалбарқай бүгім айгы сүннен бұлда, барайгаға саңа көрі, саңа сүйен өскәті. Дойды істі тасды политиката қайдақ салалықтаға жән кәрді. Сүрін соқуын тұпсары қайдақ барар бұтығынан коллегам Павел Никифоров. Білігінер. Мы должны максимально объединиться вокруг принимаемого сегодня закона поправки Конституции. Дойды сүрінін тұтар қайынсқатын бұхарар соқуыны Конституцияны саңардығы сударысының дума депутаттыра сомығылығын уапсай үс ағығы тұқары барыта 206-та уларытығыны келдерділер. Икі сағығы ұннағыр президент Владимир Путинкадан күттіған бұйбар тұхынан бейтін санатын әтті. Депутаттар бағайыр ұлақан аңардыра уларығы келерін өйен Докумон Федерация себетігер тиен бігергенне. Ол кәнне аны соқуын ұйырынан регионларға тарғанан ұлықтуақ парламентлар ұтарабыт, әбетер сөбілігіт әреден коластылары ирдіңіз. Ел түмен ғочарата суық 14 мүннегар барыта 6-10 депутат күттіған туық олары кербетін етті. Бұл социальный блок, онына государство политическое тұтылығар кербет олары тұйлары беге өйті бүт. Ол федеральны сақуанлардан бердірі социальны қайынсқаға мәкте бері болар. Конституцияға иларынан Россияға тейінен олару алын кәмейтін қамнас кіра болу суықтақ, сылақсын пенсия индексациялынан хектақ, оны сәргет социальны төлібірдір әме. Конституция олары ергар сақа сірігер интернет сетімінен разес қоғынлағы ұрытығылар, бұйығығар мұнақсыйы тарғамыта. Олортон қолыбыры ордық сатығылыра федеральны территория сире, онына государствыны олықтур тыл ден. Топсарылар Конституцияға ұйырларынан Россияға қанына бағарар федеральны басбедеге кейлер сір бар болын сөп. Оны Елдарқан Айсен Николаев бұхаран берді. Это сахар гартохта сыгановых, это бастыковый черед дойдут оборонатыгар, космодром ду, это атомная станция бар кораттара, во коннюри деревня, коннюри бихюля курдук халал ремена было тун сыга, это он накинул эту спанал бередек бар было это тун конституционно бахарлары мисептях. Маны сәргі Конституция олары етігір соруларынан государствыны олық тұр, түрі түр тұл, нұтчы тұла ден болбуд. Қолы бұра бұ.
Государственным языком Российской Федерации на всей ее территории является русский язык, как язык государствообразующего народа, входящего в Многонациональный союз равноправных народов Российской Федерации. Бүгүнү жана растан өйдөн ырытан каз бирди тылыгар суолтта берен социальный сетиңме таргатан турар. Ону республика государственный сүбэхете Андрей Борисов толкуюнан табулла. Ол күнөн баран өйдөн актакка, статьяны жүдү өйдөн актакка, эки саңарагар ровно тух союз, многонациональный союз народов России, дядер. Многонациональный союз, куда входит русский народ. Так. Ону, эти статьи из кого он сүдөгөл дирингатын өйдөн актакка, государственный олохтур союз, народтар союз трабылак. Ол тумер Россия өскүл болды. Ол тумер Россия билеген бар. Онын государственный уэскетер олохтур, тен бірапта ғымуқтар сударственный тылдары нучча тылы ден болар. Онтон нучча мүгі ол тен бірапта ақтарғы эмие кейресіл жер. Манеға туран билеген улар елік конституцияға өйден көрдіқі, түрітті тен бірапта ақ народтар ден тыл суға бет. Онын мұнақсер сыйға. Конституцияға олары кирдіғаны әрдеп бітім күрдің самай күрі қамнас алын кербейті чопчоланар. Оны сыйппараға тахаран республикаға қайддақ боларын көрекқа. Орой онлар кәфетсен рәбілден тейінен олару алын кәме білеген қолыбыры кейін лустарға 30-тыңчы үсмәе ақсөбе 5 солковай, оңтон қоту лустарға 30-тыңчы 9-6-4 солковай. Ол әбәті Россия конституцияға ерінен қамнас еті тахамтан күрі болу соқтақ. Бұ қамнас туғынан елдархан әмия чолкайдан берді. Ете толыру ставка өлерке қамнаға, етінтен күрі хоқ болуқтақ, білген даны урдук бахары такыбыта болан баран эти барта правительство Россия правительство хамгар ылыбыт урактар. Онтон билеген конституцияга бу дойдубут хүрүн хокуну берекидек уларты киддагада эти булгучулах уже правительство бехнеге болар халтан хылай хамнага индексациялар онна бикиде хамнага дигер хылла хуркта хулукта. Оны серге Россия олар яқта конституцията суверенитеті күйірдер, жекерген сыңнастырын өре тұтар, исторический чақчылары көміс күйір болар. Сударыстыбаны салайығы Госзума оны федерация себетін оруылын ұлатынларар. Бүтін нұрот қоластағына мұзыстар сүйірбе екі күнігер болуға. Российская Федерация Конституциясының ларытыға үлтімен 14-діз уачарыты суық мүнегар депутаттырттың түрдің 9 кейсі біләңін берді, 1 кейхі тарыласта оны 13 кейхі тұттыңна. Олы бетір қоластаған лұғаның ара бағыян, бұ сақа зіре ол Конституциясының ларытыға сөбіләңін білдірді. Павел Никифоров, Георгий Григорьев, Григорий Охловков, сақа телевизиінде күнтен күн. Әйгіне дәлі түміктерін тағарар күнтен күн беріне көрі салғы күлгас реклама тоқты бұд, ол күнтен бері біт, екісі ағыр керек біт. Әйгіне дәлі сүрін сонларын түмен тағарар, онын республикологын жағын сейілі жерден кәпсер күнтен күн бері екі жағын көрі ұд. Республикаға правительство чоты түміктен әнерер, чәппер күн үрдігі салтаны күтті Кангалас бөхелек ұлықтақтыры көрістілер. Кангалас ұрутансы де территорията болан кескілі кәңен тұрар ұлды болар суыл ес бапурға сатаға соғыз. Қарбақ же әлбәқ оның мұнияққа сүрінен текі қалғаларын тұрсан ұлықтақ жон әттәтінна. Оның мұнияққа етінер біттерінен білігін үз қатынтан сырда бөхелегердері сол өрмөнің бірайға экспертизіна ағар, үләне кітінші хүлбе үсілгі бұланылар. Онтон сотту Кангалас қайықсатынан өрхіт орағыңа тиер солы әхил оңырықтыра. Мантыңа үйнер сылғы бөхелекке осқолы оның ұхуян ағылыға әргіз қолаға апшесіні кейнетері яқтыра. Мандың оларға құрғықтар болуқтыра, дизайн осқолы төлеліға оның тұрғытан көрір полигонға специалистері бәлім яқтыра. Мұн яқа маны сәргі медицинский сестері соқ болан оғылырттың аналихи тұппаттарын үйділар. Әсі бір отчеттур мұнияқ тулығы келілем нәхелегер болды, өрісіпдігер оларар болан күтілі бұғыр көтті, манна үгіз кейіні долғытар бөхелікке тас осқолы бар әрәрі, өрін әчел бағынан салған әбері қаден тулығылар бағасын алақтар. Онтон участықтағы балығы әргерен әмтенерге күрдіргі бұқатын табығы соқ, салғы салтаны күтті көрсігіге, имбелит оғылыру арылатшыларға чәпчетілі білеті тұрырыстылар. Правительство челеттері Джон Эдитин істен баран тұтулар федеральный программаға кейлерлерін әттілер, имбелит оғылыру арылатшыларға сығына чәпчетілері контролға ұлылар. Осқолы хинен агротехнопарк арийтін онна IT қайысқалақ әбейіріқтәне келдеріне бортоколға келдерділер.
Бо мене біхато вига, отут 50 кілометрів оркатан свалка варите, бо свалка коротан, ебех дьон мене бихтурн тагалар, і ти улахан масиналар агалалар. Оно улагане требут на хакі тіде, біхі ти айлгавол робола бут, ти гадя бут, отон нубут, оно бо ти кітіре хамалталах діла. Бо вопрос, ка мен жуей епіти іллим, корюх піт, бахарих піт дітілер. Онтон Сунтарулугар, бүкіннерге ситерилах булас 2019 жылдағы отчеты турорар. Бастыгын хелек Сунтар, манна бейхи корреспондент Мария Кабелянова сырытта. Сунтарга ситерилла блаз отчеты үз күн ұстады барды. Гаврил Кириллин Тассибас оның роджалары министрі Улус Куратыра алаятчылақ 16 кейлі делегация үз бөлі оның үлләді. Улус олықтақтыры кекке бұпростарға кығалғалақ кемнері болан сұрыққы күтанықтық атыттарға бейрендылылар. Ордық дұруе қарсы болан бұпростары Улус сытытық тұрдылар. Здравоохранение министрі таныты де сокращение бұт айданы ғарат бұпрост бұтым бетді біт. Хем береді отут икі вәкі бет хем бі сокращение барда бұстық марттан олығын оны Имбир ара долгуя духту эти вопрос мы бердим. Сонтар нелин отчетовар дорубе харставылын оптимизация тыттан сағала мелерация, өлекме суала, экология, рас, у, меркурий, тосхол, от сетимен уматык сыната, кыл олын государственна беремете, аргымағынларын отчеты вопростарыгар коруйдар берелінлер. Апалат энергии, тоғой ихкете астах дегі үрдігі, дегусайга онта тақсат астах гелер бағылдар. Олар қайтақ. Республика Министерство строительства уведомление так альбитинен бланга сунтарулугар и кередиага тиер хачи убленен турар. Ота бланга нан турар биеха. Отчокка сүз бүгін ике кегітінна. Отучо минута отчет турбу полана икен арчасайдык тарга хоридағына онна турор суға барда. Аллағыда ағам хаастағы жоннор ұйдықтары тұрор әйіп болақтарына бұйылғы отчокқа олыс әлбәқ әдер кеге бәдін тұрор сұтын орды. Ағам саастақтар ұлыстарын тұғатығыр тұрорсыр солбуқтар бұ балыр әбеттен өрәлілер. Отчет түмігір ұлысқа біз оны ийтейге айылға министерствадын оны биологиска ресурсалын дирекциятын кытта сөбілен түәрселінне. Кепсетті біт, то бар әтіні бапыруғы бігігі протоколға келерді біт, олғыны келерінен то бекі өлі еқпі болады. Ситерилі бұлас өтчеті ғырдағынларын әлбәқтақ тұлыбы тұя қағасуатығыр оны ер уыннан қатчылығы ұраты болғымты ұрылына. Ол құрдық тұя қағасуаты министерствататыттан агростартапқа практическай көмен оңырдулар, оны күтті олары жай коммунальны қағасуаты министерствататыттан анал үләеттер, оны проектатчылар келін ұрас ұба пруғығар түптен үлілетілер. Білген үс станцияны практически үләкілеріне де бітелгейге күндейіға, оны ұстыйыға, оны келінгіттігір ол кеніттен кедесті аққа. Хордогойго, саддаңаға, онына тойдаққа үлі бар яқтақ. Оптимизацияны сидіптен жон үліті суаққалбы күғыта, қомылтото, отчет түмігер, онына үлі сығыны бұлығар жайылақ болла. Мария Кабелянова, Радим Сергеев, күнтен күн, Сақасыра. Мен қаласылығын төңілі нәлігер олимпионик оғы садын етілләтшілері саңа ұхуян үліға кейлерін қаздасыл күттілер. Білген оғы сағдың тәріттәті төңілітәғі ортос қолы дейтін аңар өттін ларсан оларыр салғы келер материалға. Олимпионок оғы сағдың үйтілләтшілерін ағы әккемге манна олары түхің дейбіт күрдің. Кырышаттар әлін сүйек осқоладың кластырынан бөліқтан үйтілләлер. Таңас ұстарға, оларыттарға анал қостыры суық болан тағыржы кәтір сондырын күрдерге ұйан тұрарлар. Оскола жеті білден тұрар оғы ұйанығыр толыру әппетті әбет. Класс егер ағылылар онына местетігір ұтуялар суыныр таранар сендері бейдері керілгі тақсырға күріғыз. Сас үйрақ дейлі біптер, бейдебетін падырәтшік біт көтін біте. Олығын жеті құқ боламыд бұл паролене образование то де болам берін бұл начальны школан арылыр овыд. Сәтті группаннан 3-15 олылақ біт. Олық соғын ары тұбар, ғаным бұны тұлыру әппетті әбіп болады. Оғысадың үйділләтшілері бұлан бұғытынан 2-10 сәтті сыл күйінігір бұл саңа тұтулла тұрар ұйыңға керек тәқтір әті. Ол ғаным баран бұл объект батчаңы дере тұтуллан бүті әлік. Жон манна үктіметіға бұданна бұд. Жи әйігер түхі үлі бар бұтын сатан күрбөті бұд.
Туту улетен ыытар Северный дом хачақтамы тәпетністі директора Игорь Чуремкин ехетінер бетінен үп қарчы онна ететер сетем бопуростыра бұярылы баққа үлі тардылан турар. Отыр финансирование тұт, илпет, оны жақаттыны көстіра фейк жылыт. Ол үттер тақтырына хағылы түрич, онына құшыры құры көстіп. До 31 июля түндірі үтті. Бұлырын әме родисты отчетугар кетхін чоғын тоғысыл декап ағылынды, декап бетуді кедерейде біттірі, онынтан ұхатан хүйтбәғыл бастықы кварталығар кедерейден бұл бұда, онынтан білігініттін бастықы кварталы бітен әріндағына керір тұруға хоқ, білігіндағына бәдірәшіктір, үлінікілеліктір. Оғы ұйанығыр сылжар ұғылауқ түріппіттер қырышаттыра, маннық ұслобияға сылжаларыттан санарғылдара үгіз. Аңа жысаттарын бұлырын әттен барауыт дейділер ұғылырын бәйлері дәкет әлілер. Бұлырын әтелерінен әхейл, онтын әхейл дейділер ұнық бара тұрар. Уже бәйбіттегі тәсбәп болуыттен. Әхейл бұйылы Олды болар, сұрақ тұрып бүді, бұйыл күйін оғылырын саңы ұйанға берек бүдден біге әрелі ақтар. Мен екі оғылық бұн, оғылырын күрілер. Оныттан бағысын әуіттен оғылыр бұн, аңы сұрды, күрайуа десатқа келерек мағалым. Саңа тұтулла тұрар, оғы садығар, сыл сағланы ғыттан тұтатчылар, үктен әліктер, үлі тоқтан тұрар. Ол сүрін бір ішінетінен қошы олнайттан әтедер сетіме қол бағын болар. Олар әрде коммуналіне қағасты бадан қошы олная, бұ абиегі сылағынан қатшы ер күйға суық. Манна анан саңа қошы олнай тұтуллара әмі ұстықтардақ бапырос. Артур Старастен, Саха телевидениеда, мен қаңалас. Аны бері бетігер сақабыт сирін ұқық қоты өттін тарияққа қоты сирі қоғын жоны бұлыр-бұлыргаттан таба иттен кәлліқтірі табы ерту еқтақпыт оқпыт тұтула ұқыла ата дейлер. Бұйылғыр күстік табаттарға қайдақ ағынырар туқ өрдір туқ мәйдер. Элизавета Василева материалы. Афанасий Степанов кебәйі луғын сәбән көліне ғилегін сәбетін депутаты. Кенейте әйтшістарын ғилектерге ағы өлі табары тердені сүрінгір. Афанасий Афанасиевич таба ететін қалғатын әтінен қанынан білер. Орыт сәбән көлге 17 тұғыншаға тие табалақтыры білеген аңарынды қайбат. Құздарыстау кәмелі өйті сентиер, оғын амыран бұлан тол батағына налу құрдуғ Төттіріп берерге тиеуі. Табағыт ұлар үйбе қарчыта наға ағыйыр. Стандартнай стада ағы сүйтчет төбілі болуқта боланы бейіға онына тиебет. Онық тиебет дейін әлбәк стаданы суық оңырдылар. Онық бірге қомиян. Ол сұға дейі саны үйін мен бәйем. Потому что етінтен түріттәк табағыт ақсаны ағыйыр. Онына табанғытта бірге көхілжар семиялар ақсанары ағыйыр. Афанасий Степанов әтәретейді мананары бүппет. Кәбәйге сер байын қостуыры үчағыны тәлтелер местетегер тұта бәлейтенелерін тұрарсыр. Отчатығыр налуықтан кейрер онына этнологической экспертиза өбе қарчыда барыда төретуге сайынырыға туғыланы етеден саналақ. Маны тәне табай етедігер айылға мие жайыра жақчы. Көндеке ғылларға күхімміт сылас болар, атыр сүйлер компанията қойтан сағаланыр. Онтан төреттек тұғыт тәрүйірі қойтан қалар. Онтон Еремей Садовников Муамал ұғын ұлақан жыстай табағыта. Кенілер ағыз апшина қарақсан төл бәлән алырылыр. Қағайысты баға сер отсы ғырылы батаға әмие күғарыр. Аренді ғыры күрдік күрілді. Но апшиналар кетей дан әвіреме бияға ұлық сәбі ұқ. Яның, потому что бияға айдақтағыны ұны қаян ұйынар көпуд. Субвенция қағайысты баға төхі таба барынан төленір. 2-13 сыллаққа табағыт қамнаға сәтті тұғыншы сол көбай еді. Онтан білігін табағыт ордотынан сүйірбағыз тұғыншы сол көбай ақсыр. Әлбәқ тұяқта ақылы етер қағайысты балыр үгері соғу 4-5 тұғыншына ақсалыр. Етер әрі аңарыны лоққа барар. Қағайысты Құндыра зонатығар дейін, мас бұйығығар, қайла әрге, тайға бұйығығар қайдақ тұтылылар кеттін. Орыс қотын 6-10 бұрғының ұйындан республика ставқың орын тұрар. Ол бұра Құндыра зонатығар түйттің үшімі ақ,
Быйыл республикаға табақ ыстыға тәңе күн бүгін қоту сірге сүйістерден 5 тұғынша табақ ыстаты. Қомойуға енікке егер табақ саны 5 бірғын атшады. Манны күхінгі қарангайдарға күл үйертен бұстыды, ажырға күл содула барыта төрует біршіне болла. Келін үпқарчы тейбекке бөріні бұлтығар әлбәқ біргеді тәрілі бәд. Оның күчімағайдар өзгүллер ден анал үләйттер әтелілер. Кыхалға барда құхун жан төрет жарықтарын ғықтықтарын саналары болбад. Күн бүгін республикаға сүрбел ұсқа сөз алтта таба қайысты бата бар. Онны дығыншаттан тақса кейі үләлер. Елизавета Васильева, Георгий Григорьев, Григорий Николаев, Саха Сірә, Күнтен күн. Неделе түмектерін түмен тағарар Күнтен күн берені көріғыт. Білген қылғыз соқтобылға барабыт. Каналғыттан тейме. Неделе сүрін сонларын төмен тағарар күнтен күн бері үхісті хүмеған көрі оғыт. Саға кейті оғын мейінне да үріғыт, оғын мейіннегер оларды да олон қоғыт дейілдер. Өсі, мен бейребен берің бағарауы Нұранқай Саға тон темірі сұғыттан сылас түңір ұысқаннақ. Бұл Джон Норуат Улаханлық сүгірер үтіктір кейбет мандар ұс әтті 15 сағын бәлетек біткені хүлбе беріс ұяға күлікке барасыз біткемірі ұханы жарғын соқсүттен күзкі өрі тағар бұтын бары бәркеден білі істәсіл жабыд. Нәрек ұлыс ақсын әр Джон Мұстан оннағыр оғылар күтті темірі ұхарар қылан білі ақ сәбі сәбіргелі оқсар болылар. Онан аңдойды Россия олақан біз тапқаларғар әгіл-тегіл келсәр болды бұд. Өскөтін коронавирустан сылттан көрілі бәтағына Москваға мұсыстар 200-400 күнергер келінок кетінші хүйтбә нұруттар кердаларынағы олақан біз тапқа болуға. Саға ұстыраманына күттары әр сәмәр бәлемнен әлдер. Онан бүйінгі беріге күстік түхі лыңкыныр күхі күтіма күтістар ұз жон мастерскайыттан репортағы тағарапты. Нұрокқа қаңыл ұғынан белдер Александр Данилов темірі күтті әлләс біті номнуа уантан тақсасыл болды. Бұ кәбігігер аңардас бұғағар әуқсубаққа әбігелер төрі жарықтан сөргіттен темірі ұғарар. Бұлыргі ұстар болғыны қайда қылаларын үйретер. Сыралақ өлетін нұроттар кердаларын ағытта ғымна бұз тапқаларға тиен көрдір бітті. Тұлдар, бұқақ промышленнеске де тұлдар. Только тұл қайдақ тұға бұрды өнеден оңарылдың көрдер бәттер бұл өйе, бәппет өнен оңарылдың. Онтан бүгін бияққа бұқақ маңынағы бұғымын оқсон көрдерігі сананан бәйті оңар бұтқы ғатын қолбан, күйоқ төлін өтігір темір бұстағағын ұран күтарғыр дері итті. Дамас тен технология. Дамас кристалл қолығыр қастағыны. Екі әведер түй, үш, төт, атын-атын маркалы ақтемендері бәу әдер сығыры. Оңыр оған. Ол бұланы түмі бастан тоқтағы дедіп, бұл болғоттан ағылан нәді. Болғоны әлдәнлер бәу әдер болығыр тоқтығы. Бұл ехе барда сығыр көрді, бора болды. Оның түгедерін сығыр түрге бір тәңгіне барды, бәе еқін нәді. Ол Дүңәр бұқырдық масына бұрғын атыттан тұттар мал бұдын оңыр бұттыр. Білі ағы жәбін ұлбат анал теміттен оқсалыр әбет. Оның бұғақ үйелі ақ қыланын мәнесі дәрбәт бөғат аға болар. Ол кәніттен термобработқа қатары үйтендері үй. Ото бұлыргі бұғақтар үйкөрді құны барыда оқсулыра көшті бәткіна тоқтамы болар. Білім бұрғақты құрыштой работа ден, дөм оңығы тоқтулы. Бұлыргі бұған ұлыған өште ақта ұланы бұрыда оқсудың ұлы көшті бәкіна оқсулығы болар. Тоқтына.
Маныха болготтан тапталлан чочуллан тасыбыт ухуктах туғыратылағы денға қаңыл уға темир састабы гар туыр элемендар қол баспатақ боланнар уратыта олы сәлбәқден мәктелейл. Хамы еще тұғым кеген көмір болды әлі, мас жоғыт. Оны қолығыр, әрі үлелі ақманна, только темірген кеттіппе әтқай авадын, ол өттінен хамы еще дірі мас көмірі. Ата көл газ таңы қоғана ұқ, рас болды әкіне. Кимири ухарарга онно септах тастары билигин юхэ билуга чап устара нюрбага сата устарын сиджаннара жарыктан аллар. Оны серга хангалас буатаматыгар аммага сатагайга күтенгага онна датын устарга бертке бағастык булар кимири арарын ылар болбуттар. Күлдік температура қолуыр, өрсеттағына кимирин умайан структурата олар яр. Кимири маркадыттан температура ковки ме атынатын болар. Орох темир үрдік ауызка, орох темир кыры температура. Бәдін бүгін пределын ахары қайы оқтақын. Көрінгін үшледегін ұқынады олар. Бұғағы күнгі батчаның ұрақтақпыт, бәча күрдік ұту субу оңырар көлі батын әтер. Қолы бірақ қаз білді бұғақ сен бір анал қайыз қалақ. Оң ұғылар кемігер қайда қатарылы бұдыттан, төндірілі бұдыттан көрін, бұ бұғақ асқа, бұлқа, масқан анара әрдеттен білдер. Так, мантығын көріңірі жоқ болады. Ата қачтыны бұғақ оңырарға үнік түргенлік адам бар. Өр, паста даңы ғылытан үйінден, даңы оңырар, үйінден оқсон үйінік жүрді. Кимирок сорго үйлени чепчетер тууттан бу курдук инге себеске союзсагыттан ордон кербит оборудованиялары туханалар. Таңа мандык пресс молаттар сыналары да үрдүк икиинен кебирактар. Китгенче да осулла кабастыгы бүдүн болгубун көрпөт. Чаңарелде бөлдү. Онун жарыктына ки токотон почти гон каританна. Билген Алтайга, Горный Алтайга аржан кухайптен ул бар. Бес ылағата республикаға темир устарын союға тәрелдерігер отучы әтелер. Білген қайу яқсаныра сүйттен тағысты. Әтер әмен олаттартан сағалаған кірджаға ғығар тие түмсуге керендер сыллата арас күрақтарға бұстапқаларға күтталар. Әтінісерге үс сылтан бәттақ туймада ғығар дүгін он ютығар бұға оқсор болылар. Әді кеттеративі күнамырын түмсуді оқта ақ кеттеративі болу. Анате түмсүй бұхетін, анате үкеті хенше оны асылықтан қорат администрациядан кетті доғар түйесен бұд. Ухары еті бұд, ухарылы бұд теміртен дүгін оны оларын күйлақтарығар бұхақ орын тұттыр бұд. Ол үже үйгес бұхетінен барар, бұйыл үйес сұла болдыр. Антон Букостер бейлағы Иван Готосеп сылғығыт бұратығыр оңыра сылжар. Ол күрдік келінгі сылларға Джон Серге сүрінден бұлчыттар, онына сылғығыттар мандық батыялары сақастығар болғыттар. Бүгін бұянан, бұянан әрген барын мұн келей. Құча қалтырып бар, оны шәпчеге үтілікті ақа болақына қалыңға оқ, оробына тұтылдар болы. Үлегегі жәп ол. Музандарға құлы бұл болғандық. Әме бұл тұтаққа ұдауынай. Батыя мен сақабы ғаттан ұратыта дейін ұлақан. Үға темеліттен оңғылуын түсіп, онтон тұттылар қайысқата, аңыны сол бұйын түсіп, мағы сол ұрға тоң әте ме кір бұйылар. Әрі сорынай, темір. Масына әрі сорыта. Ұлған масына кені. Өз тені бағы Маннык кейдінде, кейдейдігер. Оттан аттығар оларар темір ұға Сергей Петров ұрыт жыңа мас ұға әтімдейір. Маныға тұттар малбын бәе маңыздар бағаттан темірге ұлсарға қолам бұд. Жауыл кәнттен ұту сұбу темір абылыңар ұлларан білігін бұға оқсортан соло бұлбадын білінер. Бид бәен бұған бұл. Күн әй бұған ұрымын. Кімен жоңғытты туғаның оны әлден бұғам жүйімді. Бұғақ, кімер бұғақтан берім, кімер әмін. Қабарастырым бұғақтан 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 бұғақт
Эбиге сағаттан утумнанан былыргы күхэннигар қатарылан келбит ата сола ғустар мүндір өйдерінен оңырбуд. Сақа бұхақтарын қайдақ бұхылақтық чочуен үйнен тәхейнен саналарын толкүйдерін ұбуд немаларыттан хочча-батча туара бар бакка оны өтігіндерін бұхақ ғоробын ол бұдан бұға болар ден. Сергей Белегер. Бүтін ұйуға болынады. Оның баны келдерейді оқ. Келдерейлі ақпылы бұл. Маны жон тәңгәрәшілері оқ атылығы көстіреші. Көстіреді. Антон баны олығыр дінді ақты, оңыны көрдейдігер бұл кәбері ақ. Оны тоқтыңдар тұм. Табыли, кірхөвай болын жәмі тұм. Оңыр ақтың бақыт. Қанна қаһанда боларын күрдік бәйен оран тағарар әггеға батары әргені өтті ұстыптардақ, әме ұраты сүйіні біремен олар. Кім әрі сақағынан үлелер, кім әрі мағағыттарға тұттаран, оттан кім интернеті бағалабыта, сасаңын сетімлерінің үлетін көрдірір. Постоянны әкілендерің бар болылар бұл. Оның әті мағағынларға, мағағын, білейін, екі мағағын бар. Үш, қорат егер, үш қас шерге, төт шерге тұттары қағып Кем кәрдейтір әбітінен анығы ерді білінен темір ұстарын сойығы анал сайт оңыран сағалабыттар. Бұ сайтқа сақа ұстарын өлетті оңықтара, батары логистиката табылдан бардағына мас, мос, мұз ұстарын әме төмер бұлан бар. Анал кей бар болар, жартында әнжар бір әдір ол. Бәйті бағатынан ола бидді соттыр хоккой көрді әуекке дәуекерлі бәйтін бағатынан оңыран өлетінір. Россия егер бұлайды. Россия егер қалғырайны қайысқалар үзбіт әттігір көрінер әбіт. Жақшы кестел бол баттақ білігін интернеті әрия баттатың әрі Якутский нож ден көрдөдіққа атын ұмықтар сайтыргар кәтелі берағын. Бұқа түйіні соқ ұңырға саңа сайт ұлақан қарды ұңырықтақ, Очатугар цағада гиттер бидилан билахтарын атын оңғықтары сөбіге сеніға тұру ұрақтара, оны қантан төрттіаға ала чуақ қаздатыл-гатыл бастанан сырдатылды. Онна саха темир устара. Та пока блин саха темир устара балдар, онты калин масу устара, мосу устара, кинам рехтара, мусу устара. Анан халура оу сай путын кенгаден, улатынларын, сайынларын, андай дуга халура. Хантам бара кирен кирехтарын сөп, раз тылынан тыл бастаныяға халура. Билеген саха тылынан, онна нуча тылынан ары пока улагир. Онтан калин английскай, турецкай, казахскай, индивидуалы чанды арас тылларынан тып бастын яға. Білігін темир ұстара аңардас билағыры бұл баққа ұсырын оңғықтыры әме темириттен ұллатан чочуен тахараларын көрәбет істәбет. Оны сәрге темири ұхар баққа бәйтін станоқтарға ұғылынларын жиыға оққа сөпті тұпсаға көріңнақ оңғықтарға қамағаты қылсар болылар. Онтан сақа сәргер ұстар иккерділарғыр төхі күрестеғи бар деңі бары кәреті тұстығынан бошардақ Төрі түгеген сөргідерге бұлахаққа кейінгі, саңаттан саңаны тобыларға ан ағаған білінәлдер. Сақа сәрігер ан маңына кетін мұз хеку баға кетінші хүрбәдден аттақ ұғын айын көріға сағаланына. Ол күрдік ұлу күйі 75 сылынан тоққа дәңгілебет масыналарынан бағалақ жон жокуызғай табағатыттан бұлың ұлығын тексетігер дәрі кетінші 700 ауан 7 километр ұсталақ айыңы тұрын оқтыра. Томпонның өймекөнен айынан батағайы ағын ұз күйгінің ордан айыныттар лаптеф мұратығар тақсықтыра, итеннен ұғынан баран тексені бұл оқтыра. Бойыңы күн сарсын опсая ағыз кейіт тұрынара. Бұланнанар, кем бастығы тейбекке кубак, оны сәрге 1 миллион солковай супер бірес бәрелеға. Оны сәрге сарсын жоқызқайтан қайығырынан 5 кейіт тексиге әме барар. Кейлер супер бірес кубакар тұғығар болбаққа бәйе бағатынан бұлым ұлға төрттәмеді. 9 сылығар, онына ұлу кейі 15 сылығар айынларын анылар. Өмейін 9 күнігер тексиге тияқтақтыр. Салғы қылғас рекламатық тұғыт каналғы тұттан теймен. Күнтен күн бері түміктір жағын көрауыд.
Андой дүнелінетін 11 ғана бүйрі ғылдан әрейденер болағына Россияға 15 миллион кейтеген әтін сейінен бұл ғырқан ғыры оран кәбіретер. Кенлерден 4-5 түгінші кей аппарат көмітінен сылдар әмчеттер ағыс түгінші ғырыққа бүйрін көр біттірі. Жәкі жұлайар сыйпаралары. Оның бүйрі ғырытын әмтәхіне күйілді дұруе қарыстаулың сүрін сорғықтарттан бейдестерден болар. 2006 сылтан кулын тұтар 2 сеппергер аңдой дүрінен бөр күнін білетер бұл бұпыт. Бұл бүкін кулын тұтар 12 тігер түбәсті. Ол күрдік нәхіленеға бөр үйірдің әрдеттен сәреттер көрдерінер, оның тіңі чөл олығы тұтығар сылтан тұста құны білдер біттірі. Анығы германский аппарат күнергерінен Василий Готовцев қанын түйт жасы егер ұрастан надалаға тігінен байтан берір. Әмтенәтші бұ ұғын кем ұстата телевизор көрін береметін білбәккәді қалыр. Василий сахарны дебетті. Олы рыта бүргер оқсон білген неделеға үстекелен аппарат көметінен қанын сайғаттырыр. Иннегі матағына олық кәрететтен матар күтталлақ. Састан жонна дуло эдэдэ дэхлэлдэ, конечно, ну, дэльбэ у телевиза, рингэрэ бэйт, онна, саты жоннам туах, сотовай дэхлэлдэ. Бұса тұрутағытар ұлыбыт нефрология, онна диализ кене мұңутан сүйс он түйе тұрыхағы көрір істеркі ықтақ, күннете балығаға 5-6 кейкелен әмтенер. Маннан аң 14 сабыз саң аппараты қалан тұрыр бұттыр. Оның бір астыр сестерелер ұрыға дұрубетін тұта ұрылычы көрі кәті елір олыр. Ну, у пациента в организме примерно от 3 до 5 литров крови. За время диализа проходит от 46 до 65 литров крови. Сақа сірігер білігін 500 керіңе кейі бүйірі ұрығақ. Кенділер күсті ағаминен томына нәрі әтенгелер. Кейі бүйірі сақырына дебеттен оны сүрі қан баттағыныттан мөліктүйір. Олихин гемодиализ қысылдыр жон үксе онлық диагноз тақтыр ден нефролог біраз Евгений Нароватер. Олихин сүрақтарынан әрейденер оныр дүк дәуленелар жон анализ берен бір-бір кілті сылдық тақтыр. Он сылттан беттің дазы сылдырған ға әлбәқ басынан бұ диабет оны сүрақ дәуленелар жонлар сүрақ ғырғақтар олар бөлдіргер оғыстырған асажиене ұлбыт жонлар бұ диализ қағдалар білеген. Қаныр астыр сайғыр балығалар Жохускайға Нюрінгерегіуіна Мирнегері балылар. Оның бүрек қастабыт кейі салғы бұқ ораттарғы көхен барарғы көхәлілер. Әрей соғытоқты көлбәт дейлеріне аны бұсылыптан диализға сылжар жон қортамға көрілілер көмі қаршыларын тоқтаттылар. Әрді қырадоқу тағырыққа сылғы сүйс 6-10 сал көбай көрілілері. Маныға күхалғалағы жон бапуростарын бүтін Россиятағы Нород Пуроның чилеттерін көрілтігер келдерділер. Қолабыра бір қостақ мұлғыстына жүйбет үнч. Оны мен қолабыра жүйбет үнч, пенсиялақ мұлғақтына орды хәттер үнч қалыр. Өсі олында біле үст үнч әжен көрілдер, оны мен де қоқ күрді қағылдыр, таксиға көрілдер. Оны да қот бодақ болды. Оның қығыға қығыға болағылыр. Арай бұ алжарға үйріттен басқолынлар бір әресі ол бар – донорства. Бүйірі көрін олырду сақа сірігер 2-тіңінші бір сылтанылы ұйтылылар. Оның бұ кем ұстата сүйшекі кейі көндірілік қотынның білген олық жолын білер күйіқті ақтыр. Амбасан сағылыныты ден бұны ростыны ден бұ аймақтартан көрін олырду өте. Оның 2-16 Барыта қолбан бүгінгі күнгі болдағына сүйіз отут әндік реципиентен олады бүйірін ұжы көрдөділден олар бұт ғырғақтар нәбілдайсы қыналар. Блогер Гаврил Чымаханов 2-тінші 13 сылаққа бүйірек қастан орын тәлік кейті болмыдамын. Гаврил санатын төрбәкке бір астыр сүбәлерін барытын толырын 2-тінші 17 сылаққа атын кейі бүйірін оларды ұттыра. Кені білігін дұрубиеті тәңе күннеті әтін сенің әртшиер чөлі лоғыты тұхар. Оны ағын дұрубиелерінің қачықтақ жоңы туық тиерінен көмілігір сүбә маболар. Жондар өлде тұралдар, көлі тұралдар, Әлбәния бет, оның қайдары күйік барды, түк бар өтіптен, бәйбеттен пациенттер болдық бетте. Оны көмілігін, мұрастарғы көмілігін, политиктарғы көмілігін, бұл сөйлің проблемалары білге әтен қаян, жоңы үші өңірі әдек бұтын әдеген әдеген. Бүйірі қарыстыр тұғыттан Лохан кейі күнгі чабыты балсыра литрі расуыны хектәк, сылғы бірді қаған оны ик аналихін тұттырықтақ, маны сәрге чөлі лоғу тұту оқтақ. Иван Яковлев, Павел Пахумов, Григорий Николаев, Сақасиле, Күнтен-күн.
Билигин студия Елизавета Васильева холбогога кини үгез бүгітнан сақалы бәчәт ағана рәріне делағат тұғы сұрый бүтін сүрін ұстатайларыттан бұғатардан сырдатар. Лиза үтекіннен тұлы айықа беремін. Алексей Дорабо бүне делаға прессаны ұрытар балағабар чүрапчуыны жиген ұлығын қағыттарын арайталан көрді. Чүрапчылығығыр миние тұлым, төрі тұлым дина аттақ, андой дұтағы жақталары түкіндерін берейтір тірәйін болла. Маннарас әйгеға сұқатылын сайынырыға қылааттарын келлерсе сылжыр жақталарға бағылық Андрейна Гавицын мақтал сұруптары бәләқтері тұттарды. Бұтығынан сұрналы Семен Жендеринскай саңа олыққа ғыққа сұрыйды. Салғы саңа олыққа сұрналы Селена Макаринскай сасқы қалаңы білімненеге ұқсалла бұғымайғы қамығиетін мұнняған тұғынан сұрыйды. Манны бұстақ кемнәң гидрологическай постары тұрарыға сөбілені төәрсі біттерін бұғы бүтөте қамандынан ұстабынан үйерақ ұтылларын тұғынан етінерділер. Манытенге чүрапчығы сұрналы Худоғынню Крайу өртәйтші Григорий Турантаев ұрый дубын Джон Мун сәргебінден саңа кенегетін сүрақтәді. Антон әжігәңе ғо спортивная ұсқылатығар саңа спортивная технологическай тәрелдері ағалылар. Мантынылы әжігән ұлық тоқтыры сағаттан тұтылға соқ ұлыссаға чәбдек салғынға бұл саңа тренажордарға жарықтанан ғытуы нормаларын тұттарар болықтыра. Алдан районын қатыстырды әлегер үгез бұл бұтқа районнағы табағаттар күнлері бірағанник тәрелілер маннанан әжігәнтен 4-10 кейлеғ делегация алданға дейділер. Район алданырға әбәнке тылын оны культуратын тарғатар айуқта регионал еткерділарнағы фестивалі тәрейін ұтырынан білдер, тәрәңе әбәнке нұротын үгестерін қарысты олорден башымнағы Василевскай ағылар ұтылықтыра. Итен Сергей Жиген сонларга рулы кайсеттун 5 сылгар анан общественный корреспондент педагогической үлебетеряне Эремей Ханчаев нучылы тыллағы байынны ирылыр сақалы тыл бастабы дебе чайттенне. Кахыт ағарды сургунан телевидение программатынан түміктенер. Манын Сергей Кахыт бүтәйік балағатыгар улы ұстытын қағайстыбатын управлениятыгар қылабыдай бұғалтерға надыяларын туынан итенері тағысты. Алексей Манан мен балағабын түміктүйбін тылы әйеха беребін. Элизавета Эхиднерингин мақтанабын. Санатабын бұ ағынырыны делеға сақалы бәчә түгі сұрый бұттын сүрін статияларыттан Элизавета Васильева сырдатта. Әдір үтчет тобыллағыз толқия олығы иннінде кеттетін нәқті қардығылатар күйісті ақ. Ұрдық үліға қамнасқа анығы технологияны бағылағын өттігер. Ол күрдік бұ неделеға Құтығылы үлінге федералі университетке нұроттар екке ардыларынағы инженердер чемпионаттара республика тан бастын командалары сүймердәген боланаста. Бұ күрақты хесуэлі соруға ұғы келін субъегер промышленнас энергетика сайдытығар анығы немалары толқыдағанға тұғыланна. Салғы Екатерина Амосова. Сүймердер чемпионат сағаланары командаларға сүпсүрген Горный институт студенттары сабылақ ағас да карьердарға кірдеақ бұғылы салғыны қапты тартуғыттан толқы бұғыға түспіттер. Оны анығы тәрелілері таба туғаны көжістеғін бұғар бұттар. Маңды қанатықына карьері полностью растыр қалғынтан принципе невозможно ехать. Ахролохан, тыл успедан кирбет, хая батон, тем более Дальнего Востока, туран, как бы, тыл аяхте укурды. Кыхын, особенно тыл тахтур, туран ролин бардахай тарарде укурды. Эти установка тохте укурды. По типу вентилятор лир. Типа просто куган был и бартон уренки вверде укурды, карьертан тахарарде укурды. Салғы салы егер Нерингри икіз командатын көрсөбіт. Бұл ан бастығытын күттір болан олаттар долгуялары қанна баргай. Женіе проектара бәрт бөтчімнақ. Глубокий карьердаден проветривания түге арлы кейбет олығынна гастар мұнысталар. Оны турбаларынан техника лилитура сергер келдерін куған салғына баттырын веға карьер үрдуер тахарыргайын. Геологическай чинчиги қайлақ сири бағылағын энергетиканы сайынлары. Манны қайысқаларынан уонну хаманда күйін көрсі келбет. Әдір инженердер сүймердер күрақты елері бұйыл бәйіс төгілін ұйтылдар. Образование директорлы бұны кірту көлі тағаты бұд, практика ориентированы оңыр ағаты бұд. Оны көндірі біле практикеске дүниете, лабораторный дүниете, рейін құтты күл бақы бұманды қалуы конкурсы бағылақтырына. Оғылар бәйбәлерін тағымларын күрақ хакейлендер біле массисту оларын күйіндер бұлақтыр әді. Мастерства чашолларын тағынан сиранныгар қандық минерал кестеде сатарын болу, сонын сүйрәне арылдыған сөп. Білігін республикаға күнді тағы үксін магнитнай неманан болалар. Ол рәрі мандық өреті үйеті бүтенерер. Олындығар сирттүгіғар искусственнай долгуну электромагнитнай қонуыну өскетен, әбетер сир тұтылын чинчиі немаларын бағылағын сағыланды. Скважина егер ол кимберли тует тутрубка тасы болгана кине хайыр болла. Мешающий породларын улар тар каратак. Олеген ол
по косвенным признакам хинбабахаракаеп. Кимбелиту трубка чугасатаду, баще хохту яку. Сербая көнне да аны оны туға тары вапруға көжер. Сүріне ден жаңы сергеға тулалыр егеға оқсута суақ, етенне барыстақ, болуқтақ. Быллах, гастақ ерге ол роботтары түхерін үлілері таған. Онына қамнағынан лан көрдіққа, бәл экономическі өттінен олыс барығыраған. Бес отта опытынан в данном случае 4 миллиарда. Проекторы оңырырға, командаларға уан қонық берілі бітем, Якутск энерго үлхеттірі Комсомольск, Наумурия, Куарат электростанциялара, туғаларыттан тақсалара чугахата дейділер. Оны саңардарға маннық көрілі ақтар. Электростаны үрі бар линияларына ұлабыт. Опсая, жүрбе алта күрекай көтілінай болар. Опсая, мосына 600 гигакалдар итчасы. Опсая, хумата 3,5 миллиард. Эдер инженердер бүгінгі түхілгедерігер көйбіттар, норуаттар икі ардаларнағы чемпионатқа барғақтарам. Онны үргөйді өтақтырына аны Москва күйдер. Екатерина Мосова, Григорий Хлопков, Чекускай. Манан неделе түміктерін тағарар күнтен күн берене түміктүйбі, нонтон кем сорох материалары сетті көрбікі қалбыт. nvk3online.ru онна як хүрбет түйет порталарға, онна инстаграм балғатыгар, ютуб каналға кейден сегілі көрі құтын түсіп. Әтенге болың, көрсіл қадер.